Daktino Agulio phiyokna ni thangwi tea auction center obonotiyei Tripura Tea Development Corporation te Tea Board of India ni bisingo kaisa nangkukmani kokchap mo ungkha Kolkata o Tea Auction Center phiyogui hastewo kaisa ketal becep jengnani thangwi tongo obo kubuino obonotiyei Kolkata o kaisa nangkukmani kokchap jakha Tripura Tea Development Corporation te Tea Board of India ni bisingo o kokchap thaniwo tongkha hasteni Tea Board ni Chairman Samir Ghosh khobui MD Ranjit Kumar Das te Hakotorni Tea Board ni Deputy Chairman C Morgan te nangkuknai adongrok kokchap thaniwo jora kolokrumui koklam salaimani ulo wansuk jakha Tripura hastewo Tea Auction Center phiyokna ni bagai o auction center chengkha hinke hasteni cha Hakotorni kurung thayo Daktino thangwi soginai abotai wananani nanglia Tripura Tea Development Corporation ni Chairman Samir Ghosh aboni bagai hambaya farka hasteni cha kholnai rokno abobai baksano cha bai kurungui ajiwi tongnai rokno po hambaya farka tangai hinke borok shele ala kurikhe tangmani bagai no o shep manani thangwi tongo Tripura Tea Development Corporation Bureau Report News Now